Tini ang obono kok sana muchungo, specially chini ADC ni twiwi Tripura Tribal Area Autonomous District Council aboni miyad 17 May o painai. Boroni term 5 bosor puron wngkha. Phiyaba chwng jotono saimano sara Bharatborsoro chini corona virus COVID-19 no twiwi belai khe birman kwphajak. Boni bagwi tini 50 din hai wngkha, 50 days chini lockdown ghosna ma khaikha. Abo ni corona virus pandemic ni bagwi chwng kunu samung cholailiya. O lockdown khaimani bagwi chwng jotono saimano kunu samung wngliya. Aro ni sorkar ni kok chwng ma maneo, all India o ni chwng lockdown khai rikha. Aboni bagwi chwng chini ADC election wngna tongmani, kintu a election chwng khlai manliya. Aboni bagwi tini chwng omono ma salaikha je chini even Assam o tini Bodoland Territorial Council o bo already election ghosna khaijak, kintu borok bo haino election wngmanliya. Abangwi nini Bodoland District Council bo haino BTC o bo haino borok defer khe ma rwkha. Chwng teibo saimano, Songbidan ni mote, as per the Constitution of India, Sixth Schedule area omo District Council no jodi term paikha hwnkhe abo Governor ni ichha, Governor abono hostokkhep khlaio. Governor has a discretionary power. Aboni bagwi Tripura bo haino chwng miya o chwng chini cabinet meeting khlaikha. Chini cabinet meeting o chwng Governor no daityo rwi ma rwkha. Tabuk Governor 17 tarikh ni pore o hwnkhe Governor decision nanai. Aboni chwng sai mankha Governor as per rule bo duita option tongo. Ekta option khe bo abono extend khai mano for 1 year, 1 bosor ba extend khai mano. Hai hwnkhe ba a present government no, ADC authority no, government swbaiwi bo kwtal khlai bo administrator bo niyok khlai mano. Hwnkhe abo chini cabinet chwng siddhanto khaikha, abo as administrator khaisinai, Governor bo administrator appoint khaisinai, abo khe chini siddhanto wngkha. Aboni bagwi chwng jotono sigo, chini as per rule, as per constitution, obo samung ma khlaio. Obo kebo ichhai khlaimani ya, abo chwng joto saimano corona virus wngmani bagwi sudu Tripura o simi ya, sara Bharatborsorono je omo hai tini election wngna tongmani, for example, tini Bodoland o aro bo wngliya, aro already declare khaijak si, chwng to declare se khlai manliya. Aboni bagwi chwng as per rule, as per constitution, chwng abono manwi ma cholainai. Abo ki election ki of state ba India ni je coronavirus paikha khe teisa election wng phinai? Abo already after 17 May abo government yago thangsinai. Government jodi ichha khlai hwnkhe bo situation study khlainai, situation study khlaimani pore bo aro aino soya tongo je kaisa 6 month, within 6 month bo abono election declare khai mano. Maybe after 3 month or 4 month, abo boni ichha, abo situation jodi normal wngkhai, jodi atmosphere jodi kaham wngkha hwnkhe bo within 6 month, maximum 6 month tongmani bo within 6 month bo election declare ma khainai. Obo no chini as per rule, as per constitution. Aboni bagwi chwng kebo o jaga chwng kuno misunderstanding ba bul bujabuji wngnani kwrwi, chwng as per rule, as per constitution omo samung khaijak tongo.